Kardom ada babirta long peniliarun lekte non birtang thonpen arjikta kedam tang chitini phai grep warni CM tuliram nong hangpen lo charli ari soye jang la pen KSA atuma phan lamchak kipia teng chitini phai inkoirai siarni lamchak achapa pleng Difu Golf College along additional class section pabat nangji la pen men ka thaplong le atum anta men che thaplong et nangji pu ke hanga teng CM tuliram rong hanga hin pen ka che song along humridam si kadok kaweta men che thaplong et pu ke chak tekanga teng pen chitini phai inkoira isiarni Director of Higher Education pen Difu Golf College principal of phan lam toy lo nang pali atlo la pen stream tin along tame phan inkoira pho an anghoi pabat pon thunangji pusi lam toy lo along ke chong pon pado Hamren PWD Executive Engineer Asai Hempen Chikoi Not Hamren Rong Chingri Don Basco Langkar Krongput PWD Tower SOPD Scheme Pen Non Sai Claim Pon Bomalong Akele Ke Sai Oya Putak Apong Rat Lapen Ham Pangasong Atum Thurdun Pak Pen Ke Kham Kheduna Pisitame Contractor Sukapha Phukona Bang Non Anta Aning Hanga Lingsi Sai Claim Pon Bomlang Laswa Jok Chitini Phai Inkoirai Siarni KSA Hamren Head Branch Ahin Pen Puthot Adimaklong along An Kahumridam Kepedodam Thu Abirta Pherangke Hundor Kropen Birtanang Pale Labangso Tuar ke claim arona teng kalidet pura karjolonga teng sikedam tang pai ni phai kre hiniarni sitame KSA Hamren Regional Committee amai phu probin timung Punjab ponsi Adimaklong along Kahumridam padolo alang litum pen sitame tuar ka salam la puson ke chok che pura ke khamkhe dun si puthot che claim thu pamenang ji pura ke hang pado ponlo Bonta contractor abang asai ke claim out adur thangat ka chalar ka vedata chok rat thur pak pen ke khamkhe dun thua berta long si KSA atum pen Adimaklong along an paledam thu Lasi contractor Sukapa Phukona Phan Kelar Nangji Pusi KSA Hamren Head Branch Amaipu Timothy Rong Pipen Karabinglong Autonomous Council Tuluram Rong Hang Chief Executive Member Lapen MLA Dr. Mansing Rong Pia Tuma Phan Pachini Pon Nilitum nang kahumriya teng pen thik lo pini lada ilitum kaduwata theklong lo bras mate safa phe pin pen sila bangso sang kia yo sila so bitumina lang chorwar lapu pro de la bangso toar koansia din gidopo koansia litum rat phan ale ge dojima la sinlitum bange la bangso contractor Mr. Phukon Sukapha Phukon phan tum sodak pen pinrem lo la pen nilitum pen jongponing tung ladak PWD engineer executive engineer la PWD road division ananglitum Sokos notice pidet pen lapuson a complain ke dotu mate inu the contractor isia kamalong batai a complain ke le penanta nangli tumpen kopia potsi labangso a contractor pan cancel thek that la pen jongpon tung karbinglong autonomous council pen same kopia potsi alang le phan labangso kamlong pinianian ta paklem long bom isia kamalong ang si batai complain le lo prote nangli tum la phan la alang li phan bang mate maju ban a contractors tame labang cancel vek nei la sinli tum We on behalf of KSA Hamren Head Branch appealing tung lo je kibang jilangani labangso Sukapha Phukon phanyang si labangso kamalong paklem thulang pulote department mate KAC against amilitum executive engineer office atheng nos tame nilitum dharna do pon nangkokpo lasi kachunirigang tung Karbilong Autonomous Council CM tuliram monghang lapen Boithalangso 20 Boithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi la sinangli tum sitame labangso kamalong labangso contractor phan larvek tu jong silarle poten litum PWD executive engineer office lang same dharna do ponang kokpo Pinpur pon me kedam tang pai ni phai kre hiniarni bangso contractor aputhak pherangkia tumpen MLA Dr. Mansing Rongpi aphan karjo hutke la pusan helo kaningje काम के क्लेमेटिक पेंजोंसी काम निमेज एटुनते हला बाके डिपार्टमेंटली हला दा रजिस्टर्ड आ कॉन्ट्रैक्टर तो माने बो बाहर डिपार्टमेंट में ब्लैक लिस्ट को मुन ऑफिसर लहुई बाके काम चुकेम लोगे आथे हला दा के काम की पिहुर बाके हला दा टर्म्स एंड कंडीशंस आतिंग बाके लासन से क्लेम तो हला सोन से क्लेम आज जुजे बोलंद लके मोफी हला दा ऑडिट की क्लेम हुड बाके लके मो akam dong si meme dat pronto la ke munon pita la ke kam ma ke hal la ka tender pini ta la ke chujok sita he la ke akam mang slong Bonta piniarni anta bangso contractor pen lapuan sai claim ke sai oi pusatami lang prong pusi KSA tum akoi pi All Assam Tribal Sangha Dumra District Unit atum penchitini phai inquiry CRni kachsong asai ke deng lapen man ke do Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal phan pinpura lo epak panongsi Sonapur Circle Officer ari deng pajir dama birta jitul timung pen kat niso sai hemalong birta nang pale
Olasam Tribal Sangha Dumra District Unit Atumpen Kachasonga Saikedeng Lapen Man Kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonawala Phanpinpura lo epak panongsi Sonapur Circle Officer Arideng Pajirpon Pinpura lo along kejong pon lake Khaibare matuma phan long le apata pinangji Tribal Bell Lapen Block along Aronre pen nangka boha atuma phan tharli nangji Saikatiki along le along Kor Kangpua phan ington nangji Environmental Impact Assessment Act JN nangji Lapen Forest Right Act 2006 implement nangji puhe hai henlo আজি এই অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে আমি যিখন মেমৰিয়াম আমি বাইদেউৰ সৈতে প্ৰেৰণ কৰিছোঁ আমি পঢ়িবৰ কাৰণে মই ওলাইছোঁ পাঠ কৰিবৰ কাৰণে ততি শ্ৰীযুত সৰ্বানন্দ সোণোৱাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী অসম সোণাপুৰ চক্ৰ বিষয়া মহোদয়ৰ জৰিয়তে বিষয় স্মাৰক পত্ৰ Dilaiget Youth Atumpen Patir Pi Ponsi Chitini Phaing Koirai Arni Tili Priya Porpen Kecheng Siang Deng Karlitang Mihir Rasbongsi Lapen Karlitang Arabinda Borman Chikimo Volleyball Nogot Match Kepadupon Labangso Volleyball Nogot Match along Kaduk Kawe Tiran Proxy Atum Chepatedun Kachepatedun Ateran Atum Lake Hanjang Langso A Hanjang Langso B Dilaiget Balipathar Karbi Club Bukazan Dilai Reunion Lapen Dipu Atum Chepatedun Kecheng si kapathu lake Hanjang Langso B pen Balipathar si Chepolo Apitu Kaduk Kawe ke Hayang Bong pen first semi final lake Dilaiget pen Dipu dan si Dilaiget atum mesen pen Chepahai si final angkung Chepaledun lo Lapen second semi final lake Balipathar pen Karbi Club Bogazan Angbong si Chepolo Laso kapathu along Balipathar ateran atum Chepahailo Angdung kiti kapathu along Dilaiget pen Balipathar ateran angbongsi Chepolo Ingkung hini pathu det apita pupu dake thekach dai koya jok puthot ingkung kithom angdeng an pathu si Dilaiget ateran atum akopai lapen kachapeduga jok point isi pen Chepahailo Dilaiget atum ke hayanong e lapen tangka Dilai Police Osiari deng pensi pajirlo lapen runners up anong e lapen tangka Dr. Jirjar Purare deng pensi pajirlo Ada babirta bang ponsi kangton peglo dombe thagme kurang thu